Dukkhahetunakkhandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe. Anupādinupādānīyo dhammo anupādinupādānīyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anupādinupādānīyo eko khandho, tenānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo, dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ. Anupādinanupādānīyo dhammo anupādinanupādānīyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anupādinanupādānīyo eko khandho, tenānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo, dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Upādinupādānīyo dhammo upādinupādānīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātapaṭisandhikkhaṇe upādinupādānīyā khandhā katattārūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuupādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādinupādānīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinupādānīyo dhammo anupādinupādānīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā upādinupādānīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu anupādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinupādānīyā khandhā purejātassa imassa anupādinupādānīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinupādānīyo dhammo anupādinanupādānīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu anupādinanupādānīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Upādinupādānīyo dhammo upādinupādānīyassa ca anupādinupādānīyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādinupādānīyassa ca anupādinupādānīyassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinupādānīyo dhammo anupādinupādānīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā anupādinupādānīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinupādānīyā khandhā purejātassa imassa anupādinupādānīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinupādānīyo dhammo upādinupādānīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādinupādānīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinupādānīyo dhammo upādinupādānīyassa ca anupādinupādānīyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinupādānīyā khandhā Purejātassa imassa upādiṭṭhibhūparaṇīyassa anupādiṭṭhibhūparaṇīyassa kāyassa vippayuttapaccayena. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo upādiṭṭhibhūparaṇīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānuparaṇīyā khandhā purejātassa imassa upādiṭṭhibhūparaṇīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo anupādiṭṭhibhūparaṇīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā anupādinnānuparaṇīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānuparaṇīyā khandhā purejātassa imassa anupādiṭṭhibhūparaṇīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo upādiṭṭhibhūparaṇīyassa ca anupādiṭṭhibhūparaṇīyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānuparaṇīyā khandhā purejātassa imassa upādiṭṭhibhūparaṇīyassa ca anupādiṭṭhibhūparaṇīyassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādiṭṭhibhūparaṇīyo dhammo upādiṭṭhibhūparaṇīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto upādiṭṭhibhūparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādiṭṭhibhūparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhavatthussa vatthukkhandhānaṃ ekaṃ mahābhūtamahābhūtakatattārūpānaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtakatattārūpānaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ dīghā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassenti āsādenti abhinandenti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ upādiṭṭhibhūparaṇīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassenti āsādenti abhinandenti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Upādiṭṭhibhūparaṇīyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa upādiṭṭhibhūparaṇīyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuupādiṭṭhibhūparaṇīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādiṭṭhibhūparaṇīyā khandhā purejātassa imassa upādiṭṭhibhūparaṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādiṭṭhibhūparaṇīyo kabaḷīkāro āhāro upādiṭṭhibhūparaṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādiṭṭhibhūparaṇīyo dhammo Anupādinupādāniyassa dhammassa atthi paccayāpaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā upādinupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati asādhīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ upādinupādāniyā rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe phoṭṭho vutto aniccato dukkhato anattato vipassati asādhīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Jivhena cakkhunā upādinupādāniyā rūpaṃ passati. Vutthu anupādinupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthi paccayāpaccayo. Pacchājātā upādinupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinupādāniyassa kāyassa atthi paccayāpaccayo. Upādinupādāniyo kabaḷīkāro āhāro anupādinupādāniyassa kāyassa atthi paccayāpaccayo. Upādinupādāniyo dhammo anupādinānupādāniyassa dhammassa atthi paccayāpaccayo. Purejātaṃ vutthu anupādinānupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthi paccayāpaccayo. Upādinupādāniyo dhammo upādinupādāniyassa ca anupādinupādāniyassa ca dhammassa atthi paccayāpaccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ sahajāto upādinupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Pacchājātā upādinupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinupādāniyassa ca anupādinupādāniyassa ca kāyassa atthi paccayāpaccayo. Upādinupādāniyo kabaḷīkāro āhāro upādinupādāniyassa ca anupādinupādāniyassa ca kāyassa atthi paccayāpaccayo. Anupādinupādāniyo dhammo anupādinupādāniyassa dhammassa atthi paccayāpaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ sahajāto anupādinupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca devaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtānaṃ mahābhūtānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ upādārūpānaṃ atthi paccayāpaccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ purejātaṃ anupādinupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccato dukkhato anattato vipassati asādhīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Jivhena cakkhunā anupādinupādāniyaṃ rūpaṃ passati. Jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Pacchājātā anupādinupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinupādāniyassa kāyassa atthi paccayāpaccayo. Anupādinupādāniyo kabaḷīkāro āhāro anupādinupādāniyassa kāyassa atthi paccayāpaccayo. Anupādēnupādānīyo dhammo upādēnupādānīyattā dhammattā atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ purejātaṃ anupādēnupādānīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccato dukkhato anattāto vipassati asādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Anupādēnupādānīyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā anupādēnupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādēnupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādānīyo kabaḷīkaro āhāro upādēnupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādānīyo dhammo upādēnupādānīyattassa anupādēnupādānīyattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āhāraṃ pacchājātā anupādēnupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādēnupādānīyattassa anupādēnupādānīyattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādānīyo kabaḷīkaro āhāro upādēnupādānīyattassa anupādēnupādānīyattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādānīyo dhammo anupādēnupādānīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Anupādena anupādānīyo dhammo upādēnupādānīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ anupādena anupādānīyā khandhā purejātassa imassa upādēnupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādena anupādānīyo dhammo anupādēnupādānīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā anupādena anupādānīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ anupādena anupādānīyā khandhā purejātassa imassa anupādēnupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādena anupādānīyo dhammo upādēnupādānīyattassa anupādena anupādānīyattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajāto anupādena anupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādena upādēnupādānīyattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa upādēnupādānīyattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādēnupādānīyattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādena anupādānīyo dhammo anupādēnupādānīyattassa anupādena anupādānīyattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajāto anupādena anupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajāto anupādena anupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa Imassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādānanupādāniyo dhammo upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Pacchājātā anupādānanupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādānanupādāniyo dhammo upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa anupādānanupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajāto anupādānanupādāniyo khandho eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Upādānupādāniyo ca anupādānanupādāniyo ca dhammā upādānupādāniyā tassa tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Pacchājātaṃ indriyaṃ pacchājātā anupādānanupādāniyā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Upādānupādāniyo ca anupādānanupādāniyo ca dhammā anupādānanupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto anupādānanupādāniyo eko khandho khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Anupādānupādāniyo ca anupādānanupādāniyo ca dhammā upādānupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Pacchājātaṃ āhāraṃ pacchājātā upādānanupādāniyā khandhā ca anupādānupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca upādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādānupādāniyo ca anupādānanupādāniyo ca dhammā anupādānupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ sahajātā anupādānanupādāniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātā anupādānanupādāniyā khandhā ca anupādānupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca anupādānupādāniyā tassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādānupādāniyo ca anupādānanupādāniyo ca dhammā upādānupādāniyā tassa anupādānupādāniyā tassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ āhāraṃ pacchājātā anupādānanupādāniyā khandhā ca anupādānupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca Anupādēnupādāniyatassa anupādēnupādāniyatassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca dhammā upādēnupādāniyatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ purejātaṃ anupādēnupādāniyaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anupādēnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthuñca upādēnupādāniyānaṃ khandhānaṃ anupādēnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthuñca upādēnupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ upādēnupādāniyā khandhā ca anupādēnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca upādēnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro upādēnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ anupādēnupādāniyā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca dhammā anupādēnupādāniyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ sahajātaṃ upādēnupādāniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ anupādēnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthuñca anupādēnupādāniyānaṃ khandhānaṃ anupādēnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthuñca anupādēnupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ upādēnupādāniyā khandhā ca anupādēnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca anupādēnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro anupādēnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca dhammā upādēnupādāniyassa ca anupādēnupādāniyassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Āhāraṃ upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro upādēnupādāniyassa ca anupādēnupādāniyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo ca anupādēnupādāniyo ca anupādēnanupādāniyo ca dhammā upādēnupādāniyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ pacchājātaṃ anupādēnanupādāniyā khandhā ca anupādēnanupādāniyo kabaḷīkāro āhāro ca rūpajīvitindriyañca katattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādēnupādāniyo dhammo upādēnupādāniyassa dhammassa natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ. Hetuyā satta ārammaṇe ca adhipatiyā pañca anantare satta samanantare satta sahajāte nava aññamaññe tīṇi nissaye ekādasa upanissaye nava purejāte satta pacchājāte nava āsevane dve kamme aṭṭha vipāke cha āhāre dvādasa indriye satta jhāne satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte dasa atthiyā tevīsa nattiyā satta Vigatitattha avigatitevida hetupaccayā adhipati cattāri rājatetattha aññamaññetīni. Nissayetattha vipāke ca indriyetattha maggetattha sampayuttetīni vippayutte cattāri atthiyā tatthaṃ avigate-tattha saṅgahitaṃ. Yathā kusalaṭṭhikassa kaṇānaṃ secchāyākamaggena khaṇītaṃ evaṃ gaṇetabbā kusalaṭṭhikassa kaṇanāto uppādiṃ niṭṭhike kaṇanā gambhīrā sukhumatarā ca evaṃ kātuṇā asammohantena gahetabbaṃ anulomaṃ. Uppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Uppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Uppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Uppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo anuppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Anuppādinupphāraṇīyo dhammo uppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca anuppādinupphāraṇīyassa ca dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ. Uppādinupphāraṇīyo ca anuppādinupphāraṇīyo ca dhammā Upādinnupādāniyatā dhammatā passa sādaṃ indriyaṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnānupādāniyatā dhammatā tāsādaṃ purejātaṃ. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā dhammatā passa sādaṃ āhāraṃ. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyatā dhammatā tāsādaṃ passa sādaṃ āhāraṃ. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā ca anupādinnupādāniyatā ca dhammatā passa sādaṃ āhāraṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā dhammatā purejātaṃ passa sādaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyatā dhammatā tāsādaṃ purejātaṃ passa sādaṃ āhāraṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā ca anupādinnupādāniyatā ca dhammatā āhāraṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā dhammatā passa sādaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā catu vedati, na ārammaṇe catu vedati, na adhipatiyā catu vedati, na anantare catu vedati, na samanantare catu vedati, na tassāte vedati, na aññamaññe vedati, na nissaye vedati, na upanissaye te vedati, na purejāte te vedati, na passājāte tathāgata. Na āsevane catu vedati, na kamme catu vedati, na vipāke catu vedati, na āhāre catu vedati, na indriye bhāvisati, na jhāne catu vedati, na magge catu vedati, na sampayutte vedati, na vippayutte chuddhassa no atthiyā nava, no natthiyā catu vedati, no vigate catu vedati, no avigate nava. Na hetupaccayā na ārammaṇe catu vedati saṅkhittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike paccanīyagaṇanā viṭhāritā, evaṃ viṭhāritabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayā na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na aññamaññe cattāri, na upanissaye satta, na purejāte satta, na passājāte satta, na āsevane satta, na kamme satta, na vipāke cattāri, na āhāre satta, na indriye satta, na jhāne satta, na magge satta, na sampayutte cattāri, na vippayutte tīṇi, no natthiyā satta, no vigate satta. Hetu sahajāta nissaya atthi avigataṃti. Na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na aññamaññe cattāri, na vipāke cattāri, na sampayutte cattāri, na vippayutte tīṇi, no natthiyā satta, no vigate satta saṅkhittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike anulomapaccanīyagaṇanā vibaṭṭhā, evaṃ gaṇetabbā anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe cha adhipatiyā pañca, anantare satta, samanantare satta, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissaye ekādasa, upanissaye nava, purejāte satta, passājāte nava, āsevane dve, kamme aṭṭha, vipāke cha, āhāre dvādasa, indriye satta, jhāne satta, magge satta, sampayutte tīṇi, vippayutte dasa, atthiyā tevīsati, natthiyā satta, vigate satta, avigate tivīsati saṅkhittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike Bhesanniyānulomagaṇanāvibbhaṭā evaṃ gaṇetabbā uppādinnatikaṃ niṭṭhitaṃ. Taṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca taṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Taṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca dvekhaṇā, dvekhaṇaṃ dvekhaṇe paṭicca dvekhaṇaṃ. Taṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Taṃkileṭṭhataṃkilesike khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Taṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca taṃkileṭṭhataṃkilesiko ca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Taṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekhandhe paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekhandhe paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvekhandhā katattā ca rūpaṃ. Dvekhandhe paṭicca dvekhandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvekhandhā, dvekhandhe paṭicca dvekhandhā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesike khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko ca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesike khandhe paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekhandhe paṭicca dvekhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Ataṃkileṭṭhataṃkilesikañca ataṃkileṭṭhataṃkilesikañca dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ataṃkileṭṭhataṃkilesike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Taṃkileṭṭhataṃkilesikañca ataṃkileṭṭhataṃkilesikañca dhammaṃ paṭicca ataṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Taṃkileṭṭhataṃkilesike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissaye nava, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme nava, vipāke pañca, āhāre nava, magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, avigate nava. Taṃkileṭṭhataṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca taṃkileṭṭhataṃkilesiko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagatā khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Asaṃkiletasaṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca asaṃkiletasaṃkilesiko dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ. Asaṃkiletasaṃkilesikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Na hetuyā dve, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā cha, na anantare pañca, na upanissare pañca, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthayaṃ pañca, no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā cha, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthayaṃ pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, vipāke ekaṃ, magge ekaṃ, avigate dve. Saṃkiletasaṃkilesiko dhammo saṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesikā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesiko dhammo saṃkiletasaṃkilesikassa ca asaṃkiletasaṃkilesikassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe asaṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesikā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa ca asaṃkiletasaṃkilesikassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Asaṃkiletasaṃkilesikā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saṃkiletasaṃkilesiko dhammo saṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādeti abhinandati. Vicikicchaṃ ārabbha, uddhaccaṃ ārabbha, domanassaṃ ārabbha. Saṃkiletasaṃkilesiko dhammo asaṃkiletasaṃkilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā Pahīne kilese paccavekkhantī, vikkhambhite kilese paccavekkhantī, pubbe tamudassiṃne kilese jānantī, taṃ kileṭṭha taṃ kilesike khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassantī, cetopariyañāṇena taṃ kileṭṭha taṃ kilesikacittadhammaṃ gahetvā cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā taṃ kileṭṭha taṃ kilesike khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassantī, kusale niruddhe vipāko darārammaṇatā uppajjati, taṃ kileṭṭha taṃ kilesike khandhe assādenti abhinandantī, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko darārammaṇatā uppajjati, taṃ kileṭṭha taṃ kilesikā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃ kileṭṭha saṃ kilesiko dhammo, asaṃ kileṭṭha saṃ kilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyetvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ paccavekkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkhati. Jhānā udahetvā jhānaṃ paccavekkhati. Ariyā gotrabhuṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Cakkhuṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthūṃ asaṃ kileṭṭha saṃ kilesike khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Cetopariyañāṇena asaṃ kileṭṭha saṃ kilesikacittadhammaṃ gahetvā cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃ kileṭṭha saṃ kilesikā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Saṃ kileṭṭha saṃ kilesiko dhammo, saṃ kileṭṭha saṃ kilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyetvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussinnāni assādeti jhānā udahetvā jhānaṃ assādeti, cakkhuṃ assādeti, phoṭṭhabbe votthūṃ asaṃ kileṭṭha saṃ kilesike khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Asaṃ kileṭṭha asaṃ kilesiko dhammo, asaṃ kileṭṭha asaṃ kilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃ kileṭṭha asaṃ kilesiko dhammo, asaṃ kileṭṭha saṃ kilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā udahetvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa Āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā cetopariyañāṇena attaṃkileṭṭha-attaṃkileṭikacittasamaṅgata cittaṃ jānanti. Attaṃkileṭṭha-attaṃkileṭikakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Taṃkileṭṭha-taṃkileṭiko dhammo taṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati rāgaṃ garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā attādetī abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati taṃkileṭṭha-taṃkileṭikādhipati cittasampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Taṃkileṭṭha-taṃkileṭiko dhammo attaṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati taṃkileṭṭha-taṃkileṭikādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Taṃkileṭṭha-taṃkileṭiko dhammo taṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa ca attaṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati taṃkileṭṭha-taṃkileṭikādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Attaṃkileṭṭha-taṃkileṭiko dhammo attaṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe dussīnāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā huṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati attaṃkileṭṭha-taṃkileṭikādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Attaṃkileṭṭha-taṃkileṭiko dhammo taṃkileṭṭha-taṃkileṭikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussīnāni garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Jhānā huṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Cakkhuṃ garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Phoṭṭhabbe vatthuṃ attaṃkileṭṭha-taṃkileṭike khandhe garuṃ katvā attādetīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Attaṃkileṭṭha-attaṃkileṭiko dhammo attaṃkileṭṭha-attaṃkileṭikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati nibbānaṃ maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati attaṃkileṭṭha-attaṃkileṭikādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Ataṅkiliṭṭhātaṅkilehtiko dhammo ataṅkiliṭṭhātaṅkilehtikatatadhammatā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati ariyamaggaṃ uṭṭahitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti.